Awa sifike moya ngcwele, moya waNkulunkulu uqinise inhloko yakho bese bawulwele mandla ngenhlitiyo tethu jikhulekela kuvala lakho tiba umhlabathi lolungele ukuthi whatever, oh God, lotakwendlula lendzawo. Let it transform us, oh God. Let it move us from one level of glory unto another. You are worthy of praise, oh God. You are worthy of glory nanamuhla egameni likaJesu. Asenawuphakanyiswa Jesu lolukhulu lesusa sono selive. Babe, sifuna ukubheka loyo lophakanyiswako nakulesikhathi kuze ukuthi timpilo tethu, moya ngcwele, tigucuke. We surrender everything unto you nakulesikhathi njengaNkulunkulu lophilako. Glory, oh God, it belongs unto you. In Jesus' mighty name we pray. Jesus. Haleluya. Siyabonga bazalwane, sesifike isikhathi selivi laNkulunkulu. Sesivusela, I will not waste further time isivusela kabusha bazalwane. I'm going to go straight to the word of God. Our praise and worship team will lead us bese our senior pastor mfundisi isifunza will come bazalwane esikhona ngelivi laNkulunkulu. Amen. Kanabelibazi Ngqongqoshe wezulu Ukuphila Kanabelibazi Ngqongqoshe wezulu Ukuphila Kanabelibazi Ngqongqoshe wezulu Basihlabela bavela kuSibangakhe. Sibona kubona nabazali bami lapha labaningi. Nama babhala emakhaya bawusala lokile babhekile. Bona ngoba besibanzi lapha ngapha ibhenki uma bezulu nababona noma bemaziya nababona nakushile akusihlose losibanengi siyadideka ukuthi kucalaphi bathi nakufaka kati enkingeni nobe inyama nobe emasi amavisi esigoqatana kuyawuhluka ukuqala sesho ukuthi bazalwane ke siyanamukela nonke nje bathi nonke siyanithanda nonke. Ngeke uzokuthatha singazifele bazalwane ngoba ingaboni nje la. Igama elivusako leyo bathi uthakabonakala ngathi khona sokuthatha isikhathi indlala somehow kanjani nje sebonke bazalwane. Cela singene enkosini nyalo. Bazalwane sawubiza nje baseKorinte yokuqala sahluko 6 verse 20. BaseKorinte yokuqala sahluko 6 verse 20. Ngicela nje bacela isikhathi sami sesiyahlupha kodwa bazalwane bakawubekela sisicela. Bese uchama utawuma kashaya isikhathi ngakacezi ndakubonela khona sochana ekubhekile kufunza ke verse 20. Nathengwa ngenani lelikhulu. Ngakho-ke mdumiseni uNkulunkulu emitimbeni yenu. Amen. Kunembuzo lento ukuthi yona nje bazalwane ngeke nje ngibuthe nje. Ukuthi kube livangeli ngithola ngabe ngisaphila yini ukuthi nje. Wena iminyaka yami ukuthi ngabe ngisaphila yini nje livangeli ngithola. Nangabe ngabe ngisaphila ngabe yini ya ngangibukakala kanjani ngabe ngikuphi likhaya ngamnalo imibuzo leyaye ngicabanga ukuthi ngihlale ngedwa ngokuthi ngikuphi ngenxa yevangeli bazalwane ngibona ukuthi ngakhetha kahle ngakhetha kahle ngahleka ngithanda kwele konke but akakuthe meso kabili akutshela ngakhetha kahle bazalwane nawo bangawathi lapho manje namhlanje bazalwane ngifisa nje ukuthi ngimkhumbule noma-ke longathi ngimatise ukuthi ufunani so yini nje loyidela udele do you understand the meaning of your being here unani nje ufuna namhlanje kutama ukuthi nginikhumbule lokho ukuthi lapha baba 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 yini esihlangene sihlangene ngani? Are we here to waste time or ukuthi akuvula bazali kune-meaning? Ngifuna ukuthi sibonelo nje ngikhumbule phakamise inkumbulo yenu nje kancane nithi libuyele emakhaya lizindla ngakho. Haleluya. Ngifuna namhla abazali ukukhuluma ngaJesu ayihlawulwe idolotelo. Ha? Amen. Jesu ayihlawulwe yedolotelo. Amen. Noma ke ayimbadalo yedolotelo. Hallelujah. Ngiloko ngifuna ukuthi nje ngibakhumbude labangcwele ngoba lokho ngikholwe ngikho ngiyakwathi but ngifuna ukuvusa phakathi kwenu kuphile lokho kokuthi inhlawulo yedolotelo bazalwane. uJesu. IBhayibheli lithi ngesikhathi asesezulwini uNkulunkulu emhlabeni kwenu konakala umuntu ahlukane noNkulunkulu, umuntu awele esonweni, bekusolo kunesikhalo naJohane wakhala ngaso, bona bundlu wakhala ngaso. Yonke leminyaka i-Old Testament bekuyimihlatshelo isoloko kuyakhalwa, kukhala amanami umonakalo wenteke e-Eden, umuntu wona uNkulunkulu. Kanti lo muntu uyakufanele abuyisane nabantu bazalwane naNkulunkulu. Kwase kakhulu ezulwini uyavunyelwa ukuthi yehla wena, khumula ijazi uNkulunkulu ushiya. Yehla uye kuphi? Emhlabeni, thathe umuntu bengumuntu. Lo muntu esibhekane naye ufuna ukuthi ube ngumuntu kuze ukuthi anqotshe lo Sathane. Wehla Jesu bazalwane yathi zabo. Waba yini? Waba ngumuntu. Wabonakala ukuthi nguye manje umhlatshelo lo perfect ngalokwanele ukuthi abhadale asibhadale imbadalo yekona kwethu uNkulunkulu. Athi tonke tono noma ibalo latendile latendele nini yena is a perfect sacrifice. Nafike yena nje indaba yesono ayikhulumi ngoba he is the perfect sacrifice. Yena Lisebhayibheli bazali bathi ngakuthi-ke ahlephulele nathi lobuntu bethu nengathi yethu ngekuthi yena atalwe ekhaya atalwe bantu phaka naye bantu abangakeki kahle ukuthinteka atalwe naye akhuliswe abhiloka abe nekhaya kuze sitokhona kumemukela abekho kuyetha uNkulunkulu besingafa kodwa noma bona uNkulunkulu aphile kwathi ukuthi atalwe naye njengoba nesidalo ngena enyameni kutalwa kwabona ngakutela uNkulunkulu la kwanyakata kwanyakata kuHerodi kubantu kwanyakata yonke into kwakuboneka ukuthi banyakathiswa luswane kwakuboneka kutelwe inkosi kutelwe omunye umuntu la kutelwe umuntu lo lento lengekho kunoma bani emhlabeni wadala khombisa ukuthi ngempela ungenile ebuntwini ebuntwini i-evidence leyo ukuthi ungenile ebuntwini noma ngumuntu. Futhi siyeva lana sifunda koMatewu 4 verse 2 kuthiwa naye Jesu kumele angena zibe lithi walamba. Emva futhi 40 iBhayibheli kwenta njani? Walamba. Umuntu lolamba. Walamba. Proof ukuthi ngempela ungenile enyameni. Ungumuntu. Kune purpose. Lisibili kusini. Ukuthi why ashiye ubukhosi lobungaka angene enyameni abe ngumuntu. Angazi noma ngiyacabanga isitulo sakhe lezwe sasala akusona sikaNkulunkulu empty. Akekho. Yona i-purpose emhlabeni. Ungene ebuntwini umuntu uyashuka emhlabeni. Lithi iBhayibheli lafunda futhi lapha kuJohn 4 verse 7 lithi woma nakuhamba lo make waseSamariya wathi ngicela unginathise. Bekumile. Wangena ekufini. Bazalwane uJesu wathatha buntu abamuntu ingadi nenyama. Alabe livele kuze kuthi kube khona imbadalo ebhadalwako sine nawe. Sibe sikhule sibe discharge because of that sacrifice. Lithi iBhayibheli lafunda abantu abavumelile lithi wadzinwa umuntu odzinako wadzinwa wadzinwa kuJohn 4 verse 6 lithi uJesu kanjani bazalwane wadzinwa. Lezi lezi siyakho kuMark 4 verse 38 ngiyakhumbula ukuthi nakufana Jesu kwelesheya lithi yena wayelele ngemuva esikamelweni wena njani na walala ngoba umuntu lolalako uNkulunkulu akenteni akalali but umuntu onjani na lolalako uJesu walala lelo esikamelweni kwenteka konke nje ulele. Ungene emuntwini ngoba une-purpose, unesikweleti, kune-price lokuba ikhishwe angabuye ekhaya. Haleluya. Nawufunda khona la sola bazalwane ngivekela ukuthi wangena ngempela ebuntwini, akusiyo nje i-theology yemuntu noma yini. Wangena kwaba umuntu wena esikwenzako, waphila impilo siyiphilako bazalwane, though yena bekayinkulunkulu kaNkulunkulu futhi at the same time, kodwa lesimo sekuletiko tekwakhe lama-traits ekuthi amanifested ngokungena enyameni. Lisinaye Mark 1 verse 35, wathandaza. Wenzani? Wathandaza. Njengoba sithandaza. Bible 2 verse 9, Bible 9, wahlupheka. Wenzani na? Wahlupheka futhi wahlupheka kakhulu nathi. Wasafarisha wazondwa, kwazondwa umuntu longazange satshontshe, longazange saphile, longazange sadeleka umuntu, kwazonda umuntu lebhayibheli ngapha kudla abantu free of charge, lebengaphilisa abantu free of charge, lebengahawukela abantu free of charge, lebengakhwesa imuntu, lebengabadlula imuntu, widows, orphans, children, old people, abafundisile bengabadlula. But this man, he suffered. Njengoba nathi namhla siba nabo safarisi, size siphuse isihluku esontweni, siyekele khona selendlela njalo kwasibayishisa kuphela basibali. He was human, wangena wathi ingati nenyama kuze kuthi mina nawe namuhla sibhadalelwe, sikhona ukungena endaweni egcwele sinkulunkulu babe wena. Bakhona imbadalo ebhadelwe. Angathi kuthi nakukhona la lo sesengaphandle utafika kusini kwakho, uyafuta futhi ngoba salapho siyathatha asithathi. There's a watch that shine every day is so everybody is going to face God. We are all going to face Him. This is the sacrifice uNkulunkulu ayilethi kwisindaba yakho neyami ngetono tethu nemhlwane bethu ebonakala sibuyisana. Hallelujah. Free of charge. Eternal life free of charge. Forgiveness of sins free of charge. New creation free of charge. Ufuze ba-decent, uphathe kahle free of charge lo mhlaba lo. Living the holy life free of charge. Through that power. Nakuniketa yona yena sokuphethelela la emhlabeni ukuthi wakhe wena kwakho. Lento emadala extra nothi la. Hallelujah. Njengomuntu ekasenyameni, iBhayibheli sayi he died. Wena njani? He died. Lo kufa kwakhe kwesibili. Kufa kwakhe kungokunye. Ngokufa kwakhe wafa bazalwane, kwathi ngolanga yesithathu kunenje kanjani wavuka. But wangena enyameni for you and me. Wangena ukuthi kini akangena enyameni. Reason number one kwakuthi embule uNkulunkulu. To reveal God. Kithi bese kumnyameni bana bekudukile bana besibona naye wangena sonke sibona naye saqabana naye. He had to come down in order to reveal God. Now uNkulunkulu wathi, now uNkulunkulu mbukelile. Kuze usimame ungathathe kaJohn 1 verse 18 wathi uJesu angene enyameni uze atoyembula abana atoyembula uNkulunkulu. Haleluya. Bongathi ngaphi uNkulunkulu lemusa. Bongathi ngaphi uNkulunkulu lesihawu. Bongathi ngaphi uNkulunkulu uphethe iphakade lube lakho. Bongathi ngaphi uthi nemandla onke. Bongathi ngaphi. He came down in order to reveal God to man. Kuthi nawe uNkulunkulu unje ningakhombi kanjani mbukeni kimi. Lobone mina umbonile Baba. Hallelujah. Hallelujah. Bazalwane, kuze kuthi phela anikele kuphila kwethu ngenxa yabani? Kuphila kwakhe ngenxa yabani? Yeah. That's another purpose why angene enyameni, kuze kuyobhadala imbadalo ngekuthi yena anike kuphila kwakhe ngenxa yethu. Wangena enyameni. Haleluya. Sithe nje, bazalwane, kungenxa yakhe. Ngelisho ngenxa yakhe Jesu, kungenxa wasibeka ngathi nimeka kakhulu iphunyula izephithe, kungenxa yakho Jesu, kungenxa yakho Jesu. Simile nje, siyakholwa, kungenxa yakho Jesu. Wangena enyameni kuze asinikele kubhadale imbadalo yetono tethu yeminyaka. Yena ubhadale nguye, wathi angide ngiyokwela practical, babona bekuhlatshelo practical, babona. Haleluya. Kuthi ke Johane wakwenda lokhu kuze kuthi 1:10:10, wenda enyameni kuze kuthi sibe kuphela phakathi. Usibona isempilo njani na? Asisayi vele. Ikhona ingoma ethi kade beyilandula, ithi ngeke, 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 akasayi ekufeni, wedlulile. Iyalandula, akusinike yakuphila. Sasingeke sikuthole kuJesu edala wangena enyameni, bazalwane. Sasingeke wayebhadalo beyibhadalo, awukho umhlatshelo longenasici ebekuyakutholakala lodinga Jesu. Bazalwane, uyakuhamba ngasala yena, Nkosi yami, bokungena noma yini, kungena noma bani, kungena noma yini, noma unemafikela emhlaba, kwenza kuye umhlaba uyakhetha kuze kukhethe ngisho nabazalwane, baze nabazali bakhethe, awunawo ukukhetha njani, kodwa kuye kungena noma yini, noma ubani ubhala igama lakho, noma kunjani, noma uthi profession, noma unakhanda esitradini, wakhetha yena. Bazalwane, uyawungena khona. Haleluya. Ungene esihlalweni ingoma yinye nalabo emhlabeni beba so much privileged emhlabeni, uyawungena nabo. Wasesimali asekho in the world of privilege and better people asekho. Wayenemandla, bazali, ukuthi akhute kanye emadimoni amlalele, awekhute nje kanye emadimoni alalele. Mandla bazali, bazalwane, ayi ayi ayi, lalela, nakutshela, kunebantu emhlabeni abalandzelwako, abakholwako kuthiwe uNkulunkulu, labanye bayithithele kodwa bayalandzela, kuthiwa uNkulunkulu bethu lapha, siyokhona yena. Emadlozi akithi bantu bakhona bebanemagama, bathi ngoba bafa lashintsha igama labo, kwathiwa ngemadlozi, sebafana wonke umuntu, sebafile nyalo, kakusekho indaba yabo. Nalapha abantu bathi nalapha yonke madlozi bafile. Ikhona kuthini, bazalwane? Yabona lesi ikhona kuthini, bazalwane? Lo Jesu lona khona la entabeni waze wahamba waya esiphambanweni angake isho sinye so. Ha? Angake isho sinye so. Bambuka, bahamba naye, bamlandzela, bamtuma, benta yonke into, mhlawumbe bababekela insoli, akazange ende sinye sono sosinye. Amen. Bafundi bakhe abazange basibone sono kuye. Makufundzele ekhaya ku First John chapter 3 verse 5. Fundze lapho. Akaze bafundi bakhe abazange basibone sono. Kubani? Kuwe. Eh? Wesema so. Haleluya. Hallelujah. Amen. Nebafarisi nabo lemzonda kangaka, bamlandzela kangaka, bafuna kubulala ngale ndlela, kodwa sono basanga sono. Zange ngaphandle kwekwakhela emangeni nalo, kodwa sono azange basithole kuye. Lo ahamba la kulelive azange sono kuye sitholakale. Haleluya. Kale lo master ngisho na Judas Iscariot lwamlukajana lwamnikela wakuthengisa azange sithole kuye. Emagama lakhala ngawo nakajika le mali wathi mkhapheni kodwa yena kawajika le mali phasi. Akhanyembeke, akhanyembeke, oh, akhanyembeke, amafuna ingakhona ukhambe ingati lengenaqala. Baprista sifuna semali bona kwenda njani manje. Wagijima sikhungo ukhambe ingati lengenaqala. Even Jesus himself. It was because of the love of money. Ngoba imali ngibuyisa igazi makasana. Lafika ilanga lapho kwefika ukuthi agwetshwe Jesu, kuyagwetshwa agwetshwa kuqala imlahle. Sekuyahlala mpela lapha esikhundleni sakhe sokwesilela. Bible lithi ke kwakusigebengu esisuka esakhiwa kwenzaweni. Kuthiwa nguBaraba. Wayebambele nje bekwathiwa uJesu uyeda naye uleta ugwetshwa uyeda naye wagcwala because he was a crowd puller in a good way because sengathi wonke umuntu okumbikela ukuthi lo muntu lona ngumuntu but akusiyo umuntu, ungumuntu but akusiyo umuntu. Bafuna ukumbona everybody beva ukuthi khona icala ngathi ungahle kukhulume naye namhla enkantolo. Lesidelo sibhala sikhona naJesu akhona. Now judge, you know your work, Shamisi. Angizwa. Uyawathi usekwa, angizwa. Uthi ngani kuphela abantu namuhla? Uthi kanjani? Nifuna kanjani? Ngibona nikhulele abantu. Ijaji professional level. The man was guilty. The man knew the truth nahlukweni yakhe phela. Kuthi nangu lo muntu abalethe abamlethe namna kuhle nje. Bathi bantu akakhulume Baraba, sifuna kubethe Jesu esiphambanweni, capital punishment Jesus. Angabe kwakunamuhla bekazi bathi Jesus esiphambanweni. Esiphambanweni. Jesus. Esiphambanweni. Basiyabhaleke kwaPilato babone khona. Bakhona Jesus. Esiphambanweni. Basabile sithole. Eyo inkinga lona enye wafayela afake mathe kuyaphethe oh man ngoba uyabona into ayikho man, this man is just the man Jesus, just silent, silent with no fear, but Jesus was a lion with no fear. You couldn't dare touch him. Amasho lutho akwenzi mina ukuze relaxed. Ekugcineni waphinde wabuta wathi Baraba, wasebuta futhi Pilato, Jesu waseNazaretha lo Jesu into enjani ngaye, into enjani ngaye? Bathi akabethelwe esiphambanweni, ukhule akabethelwe. Baraba eyokhajani eyokhajani akasangeni bethe Baraba kumebani bethe Jesu kumebani. Sengathi ngiyawabona amajazi aBaraba nabaphuma ngatshela ngeweleli kuthi ana qumbile agqoke manje eqhubeni eqhubeni ngibona Baraba uphuma nami kwafanele mina esiphambanweni uphuma nami uqhubhe mina uJesu kuthi ahambe bese Jesu. Baraba uphuma nami, Baraba uguquka umnakethu, Baraba uguquka umbona masisithe sicaba make munye naye ukhumba nami Baraba. Mina so lesikhulu esatiwako sengijoyinile. Uyahamba umsindisi uqonda esiphambanweni. Uyahamba longenacala, longenasono. Nobody in the country lokwavela watomangala Jesu kuthi wendeni kude, but today wonke umuntu esiphambanweni. Jesus angazange wavuka wahamba. For some reason yena bengathintwa kahle. Nemasonto amhlangano ndlela mfuka iyakunyanya amfuka abakholwa bafuka ngalo indlela abenza naye. And his body was not resisting and umtimba nawo ufikawo ebewuwa nje kahle. Aphinda avuka. Uhamba yena bazali, hamba nami. Mina mntanami ba nguye ngaleli ndlela, kodwa ke yokuhlawulela nawe Bharaba namuya nawe yomhlawuleli lo Bharaba loya na Bharaba nguye ngale nalo naye Jesu othwele mine konke kanimine. Awumangali kunasathane akazange athole lutho kuJesu. After John 14 verse 30, kude kubi isono esithola sathane kuye, kude. Can read that at home. NaNkulunkulu yise zange isono kuye. Nafunda eBible 9 verse 14, kazange athole lutho kuJesu ukuthi sona sithola kuJesu kwakuyila kunini. Ngisho uNkulunkulu babe kazange athole lutho kuye. Nangu omunye umuntu ongazange lokho yokucabanga lo wakufana naso Jesu, lo mphangi babethe esiphambanweni yakho, baphangi bakuthiwa ngithi lo mnyangala, lo mnyangala lesinye lo munye ke, ngoba bayathanda i-crowd, bayathanda abantu kuhamba nani neli. Weva lo lokunye ukuthi asengisayide, asekuvune nabo labakubethelako enesigodi sami sabasifishane ngebatangithule esiphambanweni. Wathi khona esiphambanweni ya nangabe phela uNkulunkulu siyeva ukuthi ngokwakuphisa abantu wenta konke, kehlise esiphambanweni, kwehlise la futhi, kehlise batokuva nabajabule babefise babebele bafebasi, kehlise phela esiphambanweni. Wabiza lo muntu, khuluma, wadzakada, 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 wabiza, wasesuka wathi, nawe awumesabi uNkulunkulu? Sine nawe silapha because we are criminals, sisitone, singcolile, that's why we are here. Sibabi, that's why we are here. Lesi lesibuko kusifanele sokunike silonike live. Kunemiti yavalwa sabulala abantu, kunemathuna khona babulawa ngesibalo sabebele abantu, innocent people. Wena awukhulume, awumesabi uNkulunkulu nawe na? Yabona isitha sethi vela ngamazizo wami ngingasho khona ukuthi kwentekayo. Yasethi kwathi phindwe sekudena kahle phela abanikwa ukudla, babethela abantu ekuseni ngabo-6 ngabo ngapha kuthiwa 6 hours, so nakhona bethela ngo-3, ilanga lakhona liqala ngo-6. Wathi lapho mina ngilive sigcwele indlala. Wathi Jesu uzokhumbula. Why is this God the King? He is the King. He is the King. Lalela Jesu. Uthi Jesu namuhla. Yonke into, yonke indzawo, yonke into lethinta umphefumulo kaJesu yenziwa namuhla. Ayipostpone, ayibeke date. Even the soul of man, umphefumulo wemuntu, uthi Jesu namuhla. Wathi njani Zakewu? Nase Zakewu avumile, yathi mina Nkosi nami ngingona ngiphinde ngene njani njani, avuma, yasavuma tono lendlini la. Wathi Jesu, namuhla insindiso isifike kuleso. Ngoba naye uZakhewu lo uyindodana kabani? Ka-Abraham. Inkinga, indaba yemphefumulo, Jesu, bazalwane, ithipha namuhla. Kale ungamhungi Jesu ngebala. Nawusibona sinebantu sinemona, usibona sinebantu sinelunya, usibona sinebantu sikusibona sikhona, usibona sinebantu sikwelile lapha sishumayela, usibona sinebantu sikubuyisa ngelinto noma sinokuhluphekile noma sikulandule ngisho ufele sikulandule imoto kude ibe sesidumbu sakho uba uphansi ubuke thina yedlula kithi, yedlula kithi. Kukhona losekabona umphefumulo athi namuhla indaba yakho ngiyayilungisa, indaba yakho ngiyayisolva, indaba yakho ngiyayisebenza, noma ufundile noma ungafundi, noma utshalwa ngubani, noma uya esitradini awuyakhaya, lalela uthi namuhla, namuhla. Sigebengini, sigebengini, sigebengu sethiwa kwenza wena, sibethele ngaye bugebengu. Usinamuhla, uyangena uyiphile namuhla. Lokukhuluma nawe nje sesekhaya sigebengu. Amathi ukuthi ngibayifani, yabo bathatha umhlobo sonke nje umhlobo. Nami ngibathathe egoli sonke mfethu. Ungafuni ke wena ukuthi sigebengu, bese isibopha. Zange sigebengu sithole i-opportunity yokuhlala sonke sishinyayela. Never met Jesus in his lifetime, lo muntu zange bahlangana. Amen. Bazalwane. Bhayibheli nazi. Lijana. Lithi iBhayibheli wena kwakho la. Lithi glorify God in your body. Livele verse. Livele. Lithi zemina. Wena mthukise uNkulunkulu emtimbeni. Amen. Yabona ukuthi nawuphendule kumgcwele usindisiwe. Usiyona njani umtimba wakho? Udumisa uNkulunkulu emtimbeni wena. That is what you can do. Glorify God in your body. But now udlala kokudlala mabhacela isonto edlala mabhacela. Awulayi mina, awulayi bani, awulayi makhelwane, awulayi kunabe ekomidini noma ekwayeni noma kuphi, awulayi muntu lapho. You are cooking your own misery. Eh? You are cooking your own eternal death or whatever. Ngiyo into elungiselela wena. Lithi iBhayibheli emtimbeni bazalwane, mdumiseni uNkulunkulu emtimbeni. Glorify God in your body. Hallelujah. Kulo wesendawo thina. We are glorifying God in our bodies. Hallelujah. Hallelujah. Lo yonke into bazalwane lo yendawo, commit yourself in everything that you do. Ngoba ngibeka njalo ukudumisa uNkulunkulu kuphi na? Emtimbeni. La embusweni kaNkulunkulu nyalo losemtimbeni sinawo. We are workers in the kingdom of God. Sisebenzi sila kulo mbuso kaNkulunkulu lo. Sisebenzi nawo. Umbutho uthi sendalo. Sisemtimbeni kuba si we are workers in the kingdom of God whilst we are still in the body. Angithi? Angithi? That's why they've got gifts. Nama talents. Ukuthi sisebenze la kulo mbuso, sisebenze la kule ndzawo le. Sengani la. Glorify God in your body. Asiyasindisela ngokadala. Ikhona lakho ngwane. Kuze kukhuluma lesibizo mina ngithi ngifuna nesengifuna ungwane. Ha. Tshela lelo wami kwaphela kwami. Now wacha kuwe mimi. Wacha kuwe. Ah, sisi hapa. Ufanya nini wewe? Ngene nje. Mina ngikubukile ukuthi ngisesemtimbeni ngendawo. Ngisesemtimbeni ngendawo. Ngilolo mina. Msawuphazamisa wena. Glorify God in your body. Kule bantu uNkulunkulu abaphethe isiphiwo, labaphele khona bahleti nabo. Uyazi uNkulunkulu wakuphani. Uyazi how can you make a difference in ebandleni. Uyazi but uhleti nabo phansi in the body. Uyazufe. Wendani semtimbeni? Awuyekho irole yakho emtimbeni. Eh? You see, glorify God in your body. Ngikho iBhayibheli ithi siyofika phambi kwesihlalo sikaKristu seKristu nokuza 2 Corinthians chapter 5 verse 10 ithi ukuba simelwe bazalwane ukuma embi kwesihlalo sikaKristu kwahlulelwa kuze semukeliswe njengoba sendile sesekuphi emtimbeni. Sakuthola imqhele ngaloko sikwele sisemtimbeni. This is the field yethu yokusebenza lesakuvuna embi kwesihlalo sikaKristu. Futhi asisebenzele ubongo lwakhe. Bakhona abasebenza ngokwezibabona. Uyawumana sebakhasimuka. Eh? Lesi kwesihlalo sikaKristu akusiso leso bazalwane sekuba ukuthi wena odla tona hamba sokwenza semisebenzi esihlalo leso. Corinthians 2:5-10 semisebenzi kuba imisebenzi ukuthi wenteni emtimbeni wena, wenteni emtimbeni wena, udeserve kunikwa ini wena emtimbeni. Hallelujah. Nangathi ngokwakithi. It's part of preaching. It's part of preaching. It's part of what? uNkulunkulu wena nawe ngento ethile. Asiyena na. Asonke na. Yena usonke. Amathi uNkulunkulu kuqale ukukhuluma nawe. But for some reason kuze kube manje awukwenzi ukuthi uNkulunkulu asikwenze. Usenamtile. Usenenhlanhla. uNkulunkulu usafuna ukukhuluma nawe. Akutshele ukuthi yendani emtimbeni. Ngoba wena you have to glorify God in the body. Ngathi kuthi kusemanje lokhu uNkulunkulu asikwende sokwenzile now. There are many gaps ebandleni, angithi? There are many gaps. Tikhala letikhona. Tidzinga abantu labatativala letikhala. Sengala. Glorify God in your body. Bazalwane, baye bathi abantu abakhulumako bathi imvelo ayivumi ukuthi kungabi nalutho. La uqala khona khona lutho khona umoya ukhona. Yabo? Nakubona ungenzi lutho. Ungenzi lutho. Emtimbeni utawendisa Sathane. Utawendisa. Utafuna lutho ngiyahlala nje kanti ungasa nje ubhale imithi uhlebe wena iminyaka ugade ugabe emagame bakho ugabe uthatha into thone hawu unemama ukhona wena. Hallelujah. So semtimbeni bazalwane ukuze sifeze injongo yaNkulunkulu, to accomplish the divine purpose. Khona ngoba besikhuluma nabahlabela abazalwane ngithanda ukuqala la. Ubonga yini na? Nami ngithanda ukuqala la emtimbeni. Ubonga ngithanda ukuqala emtimbeni. Kweyadilo yakhe. Ngithanda kwenda emtimbeni ukumkhazimlisayo. Ngithanda ukuqala emtimbeni ukhombisa ubuqhawe bami ezulwini ukuthi ngibani ngithunyiwe. Ngithanda ukuqala la. Bese uthi umhlaba ephamba le yina lukhulu udumo lwakhe manje. Sesiyadumisa, sesidumisa udumo lwakhe, udumo lwakhe. Kepha bona baba baba, ngithanda ukuqala la. Amen. Sibithiwe bangcwele ukuthi simkhazimise uNkulunkulu sisemtimbeni. Mina kwami engakusho ngathi kuwe sukuma wake up. Usesemtimbeni for the glory.